Mbuo bieqc daaih zueiz jienv oc. Mbuo jiez gorn. Mv mbuic. Haiz naaiv jangx mbuic nor niaa, mv mbuic. Mbuic aqv. Hnangv nor, hnangv nor mbuo laengz zingh haic Tin-Hungh oc. Liuz wuov dorh jienv mbuo hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, liuz aengx bun mbuo maaih qaqv daaih duqv taux Tin-Hungh nyei biauv. Naaiv se weic longx haic bun mbuo nyei aqv. Liuz wuov maaih dongh wuov mv gaengh daaih jiex mbuo naaiv jiu-baang nyei fai siang-mienh? Mv maaih orqc. Hnangv nor laengz zingh camv daaih dongh mbuo nyei loz-mienh hnangv. Hnangv nor wuov, hnangv nor mbuo daux gaux orqc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv. Ziouv gengh longx. Ziouv bun yie mbuo dauh dauh duqv Ziouv nyei baengh orn, yietc hnoi jiex yietc hnoi, yietc muonz jiex yietc muonz. Yie mbuo se aengx maaih qaqv haih daaih duqv taux Ziouv nyei biauv fu-sux Ziouv. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh camv haic. Ziouv aac, tov Ziouv ih hnoi yaac caux yie mbuo dauh dauh dongh yiem, yaac bun yie mbuo maaih orn-lorqc baengh orn hnyouv, bun yie mbuo maaih hnyouv qaqv baaux nzung ceng Ziouv, bun yie mbuo nyei sing-qiex haih mingh duqv taux Ziouv nyei nza'hmien, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc yie mbuo koi leiz-baaix, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo yietc zungv wuov jiez sin souv jienv mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh. Jiex ndaangc mbuo buoqc zaangc mbuo Ziouv Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh wuov maaih mienh wuov longc mbuo zingh nyeic oc. Mbuo buatc wuov ndaangc naaiv nzueic gau, meih mbuo haaix dangh mbuo maaih qangx nor mbuo zoux baac la'baac daaih faaux mangc oc. Yietc dongh meih mbuo jienh mingh gaeqv jiu mingh ndeic wuov deix jangx jienv mv dungx gaeqv oc. Liouc jienv mangc nzueic hnangv. Mbuo souv jienv oc, mbuo ceng mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ceng mbuo nyei Ziouv weic zuqc ninh cing-nzengc haic nyei, horpc zuqc ceng nyungc oc. meih hnangv jiex nyei wuov dauh se mbuo Ziouv Tin-Hungh aac, bun mbuo souv jienv. Wuov norm leiz-baaix mbuo nduov wuov, zunh doz Ging-Sou yiem Hipv^lu mbuo oc, bun mbuo nduov wuov, heuc mbuo guangc nzengc dongh nduov wuov torngv jauv nyei ga'naaiv oc, liuz bun mbuo nduov wuov hungx jienv wuov ndaangc mingh oc. Nduov wuov mv diuh nzung, jiex mingh mv diuh nzung bun mbuo, mbuo nyei maengc bun Singx Lingh dorh, mv zeiz mbuo nyei aapv eix fai dongh mbuo oix nyei. Nzunc baav naaic mbuo oix nyei naaic, hec nyei zoux aqv. Hnangv mbuo gorngv hec nyei, dongh mbuo oix nyei naaic very easy to do. Mv baac dongh mbuo nduov wuov horpc zuqc zoux gan Ging-Sou naaic aqc nyei oc. Mv baac bun Singx Lingh dorh jauv nyei oc. Let the Spirit lead us in mbuo nyei everyday life nyei oc. Ndorm muonz bun Singx Lingh dorh mbuo, bun mbuo juangc jienv baamz diuh nzung. Bun Singx Lingh dorh mbuo jauv, mbuo souv jienv aqv, souv jienv mbuo nor zoux mbuo benx yie mbuo hnyouv fongc horc, nduov wuov, zoux Tin-Hungh nyei gong aqv. Mbuo aengx jangx taux ganh dauh. Naaiv se tov Singx Lingh dorh mbuo nor zoux aqv. daaih ceng baaix mbuo nyei Ziouv, laengz zingh haic. Lauh haic mv daux gaux aqv, jangx wuonh waac mbuox yie daux gaux nor daaih haiz la'kuotv mbokv mbokv nyei. Hnangv naaiv hnangv haaix yaac baac oc, mbuo ceng mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo laengz zingh Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo nyei Ziouv, yie mbuo Tin-Hungh, Zaangc Diex, dorh yie mbuo jiu-baang wuov norm leiz-baaix taux ih norm leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh beu jienv dauh dauh mingh lorz nyanc lorz hopv, maaih gong zoux. Laengz zingh Tin-Hungh tengx jienv fu'jueiv, maaih fu'jueiv maaih guaax fun. Yie mbuo laengz zingh Ziouv. Daaih yie mbuo jiez gorn fongc horc yie mbuo fungx dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei, mbuo fungx deix dien bun Ziouv. Laengz zingh haic. Zanc yie mbuo daux gaux fongc horc baaux nziez Ziouv, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov ceix lungh zaangc nyei fu'jueiv daaih, dapv buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dor-ziec Ziouv Yesu nyei en zingh, yie longc hnyouv baaux zungv ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi, yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yiem. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc, yiem maanc sic tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnangv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic njoux yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en zingh, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz bieqc daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz zingh en bun yie, yie yaac gengh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tong fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longx yie. Singx Diex Singx Dorn, Singx Diex Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux Giduc zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem muangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, Yesu maiv hanc maanc tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie, yie sienx Yesu haih njoux yie. Mbuo yietc zungv sienx Yesu haih njoux mbuo. Mbuo souv jienv baaux ka'laaix diuh, jiex ndaangc mbenc mbuo hnyouv nyanc singx hnaangx oc. Haaix dauh, Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Yesu a'hneiv njoux ninh. Da'faanh yietc zungv fungx nzengc bun Ziouv. Yesu a'hneiv njoux ninh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Yesu a'hneiv daaih njoux mbuo, yietc zungv zueiz yietc duqv norm coc mbenc mbuo hnyouv aqv. Mbenc mbuo hnyouv wuov zipv singx hnaangx, dangh mbenc mbuo hnyouv wuov muangx Ziouv nyei waac oc, dorh mbuo ih ndorm. Aengx baengh orn ndorm nzunc, mbuo hiuv duqv ih hnoi mbuo jiu-baang mbuo liepc daaih se longc yietc norm hlaax mbuo nyanc yietc nzunc singx hnaangx, se longc daauh norm leiz-baaix orqc. Mbuo hiuv duqv mv donx hnaangx naaiv se Yesu, ninh oix mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ninh caux ninh sai-gorx nyanc nqa'haav laai wuov donx hnaangx, nyanc lungh hmuangx hnaangx oc. Ninh gorngv nqa'haav laai wuov deix waac bun ninh sai-gorx. Liuz ninh nyanc liuz lungh hmuangx hnaangx, janx-baeng daaih zorqv ninh, ninh oix zuqc mingh ding ziepc nzaangc jaax. Ding ziepc nzaangc jaax naaiv se ninh oix zuqc yiem wuov siouc kouv, ninh oix zuqc liouc ninh nyei nziaamv njiec daaih zuoqc mbuo, zuoqc mbuo, nzaaux mbuo, cing-nzengc daaih yiem wuov zuiz cuotv daaih wuov. Hnangv nor mbuo hiuv duqv taux mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh. Gorngv mbuo zuqc se mv gaengh hiuv duqv taux mbuo caux Yesu juangc maengc ziangh nor, mbuo yaac maiv haih nyanc singx hnaangx. Mbuo hiuv duqv caux Ziouv Yesu juangc maengc ziangh, Yesu zuoqc mbuo, siouc kouv nyei yietc zungv nziaamv, mbuo nziaamv nzaaux mbuo, mbuo cingx daaih haih benx cing-nzengc mienh. Juangc maengc ziangh naaiv se benx Yesu hnangv haaix nor, mbuo yaac hnangv haaix nor. Mbuo laengz waac hnangv nor mi'aqv. Dongh mbuo jiex wuom nyei leiz wuov, Yesu daic, mbuo yaac laengz daic. Yesu paan nangh, mbuo yaac laengz paan nangh, mbuo caux jienv paan nangh. Naaiv se mbuo duqv hnangv nor laengz liuz waac liuz, mbuo cingx daaih nduov wuov mv haih la'kuqv mbuo laengz nyei waac, mbuo yaac mv haih la'kuqv Yesu siouc kouv weic mbuo, mbuo cingx daaih maaih mv donx singx hnaangx. Hnangv nor ih hnoi mbuo se nyanc singx hnaangx nyei hnoi, nduov wuov laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nduov wuov duqv benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv, daaih duqv caux Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv nor mbuo doqc deix Ging-Sou, yiem wuov Ko^lin^to Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to 11 zaang 23, 23. Ninh gorngv, hnangv haaix nor nyanc Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Naaiv se Baulo. Baulo ninh duqv zipv Ziouv Yesu liepc daaih wuov donx hnaangx. Ninh hnangv nor gorngv 23 yiemc naaiv, weic zuqc Ziouv jiu bun yie nyei leiz, yie zipv daaih yaac jiu bun meih mbuo mi'aqv. Se dongh Ziouv Yesu zuqc maaic wuov muonz, ninh zorqv njuov daaih, laengz zingh liuz Tin-Hungh, ninh ziouc maeqv nqoi daaih gorngv, Naaiv yie nyei sin se weic meih mbuo. Meih mbuo oix zuqc hnangv naaiv zoux, hnangv naaiv nor zoux jangx yie. 25 yiemc. Nyanc liuz hnaangx, Yesu fih hnangv nyei zorqv norm zaanv daaih yaac gorngv, Naaiv norm zaanv se longc yie nyei nziaamv liepc jiex nyei siang-ngaengc waac. Meih mbuo haaix zanc hopv naaiv norm zaanv, oix zuqc hopv weic jangx yie. Mbuo hiuv duqv taux nduov wuov, mbuo hopv, mbuo nyanc, yietc zungv mbuo jangx taux Ziouv Yesu, Yesu siouc kouv nyei jauv wuov, hnangv jangx nzung gorngv nor, ninh mbuo yietc zungv nduov wuov, Yesu zuoqc mbuo yiem wuov zuiz cuotv daaih. Mbuo mv zuqc zoux zuiz nyei nouh aqv. Mbuo zoux Tin-Hungh nyei nouh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei fu'jueiv. Mbuo fu-sux Tin-Hungh. Mbuo hnamv Tin-Hungh cingx daaih nduov duqv nyanc mv doix hnaangx nyungc. Naaiv se benx jangx taux, mv haih la'kuqv en zingh hlo haic Tin-Hungh nyei en. Nor nduov mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh haic Ziouv, meih weic yie mbuo oix zuqc siev maengc. Yie mbuo ziepc nzaangc jaax zuqc mienh saaux yaav, zuqc mienh tuiv wuom nzueih bun meih. Yaac nduov yie naaic, meih nyei sin yaac zuqc mborqv faaux nziaamv, maaih nziaamv liouc cuotv daaih zuoqc yie mbuo. Naaiv se yietc zungv weic yie mbuo hnangv. Yie mbuo gauh waaic jiex dongh wuov caux Ziouv ding wuov ziepc nzaangc jaax wuov dauh janx-zaqc. Ziouv aac, tov Ziouv ih hnoi bun mbuo jangx taux mv doix hnaangx, bun mbuo za'gengh ziepc zuoqv nyei gan Ziouv, mbuoqc Ziouv, muangx Ziouv nyei waac, bun mbuo yietc liuz yaac maiv la'kuqv dongh yie mbuo laengz liuz nyei ngaengc waac wuov. Yie mbuo caux Ziouv juangc daic juangc biopv wuov. Tov Tin-Hungh bun yie mbuo dauh dauh mienh weic mv doix hnaangx, bun yie mbuo zieqv duqv Tin-Hungh hnamv yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Tin-Hungh, ih ndorm yie mbuo nyanc mv doix hnaangx se weic Ziouv nyei en hlo haic. Laengz zingh Ziouv oc. Ziouv aac, ih zanc mbuo nyanc singx hnaangx, yie mbuo daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Nor mbuo cuotv daaih bou oc. Mbuo jiex liuz leiz nyei zungv souv jiez sin oc. Nor mbuo loz-nzoih juangc jienv dongh zanc. Juangc jienv loz-nzoih dongh zanc hopv. Mbuo baaux ih hnamv Ziouv wuov oc. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, zien hnamv Ziouv. Yie hnamv Yesu, yie hnamv Yesu, yaac hiuv duqv Yesu hnamv yie. Muangx weiv dorh wuov Ging-Sou nyei waac daaih bun taux mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh, yaac laengz zingh dorh nzung guanh dorh mbuo mbenc hnyouv nyanc singx hnaangx, yaac mbenc hnyouv zipv ih hnoi nyei doz oc. Ih hnoi nor nziemc mbuo haiz yie gorngv waac gauh beqv deix, gauh siepv deix, weic zuqc nyei la'kuotv dongz seix haic. Yiem daaih ninh gorx gorngv ninh mbu'ziex dongz, ninh hnangv daaih nyei dongz gauh seix ninh nyei. Da'yietv aqv weic wuov ngaih touh liuz, a'hnoi meih waac gorngv mv baac fo faah jangx guon mienh mv baac yie ganh a'ndorm namh hoz haic liuz, zuqc taux nqa'haav laai daaih jangx guon mienh oix zuqc GPS dorh wingc jauv liuz, mv hiuv duqv mienh muoz mbuo haiz hnangv nor, mv baac yie naaic haaix zanc beqv zanc haiz doqc siqv camv gorx yaac janx nyouv cie donc daaih. Maaih zinh jien hengx gau naaic mv jangx hnangv nor buangh, mv baac duqv mbuo beqv ziangh hoc naaic, haaix dauh buatc janx nyouv cie donc nzengc, buatc bungx jienv singv nor buatc mv jiex, gaanv siepv deix. Doqc maengh buatc mv mingh oc. Liuz naaiv wuov hnangv ba'zaux maaih daaih beic qiex daic aqv. Ih hnoi nor mbuo zuqc jangx jienv gorngv daaih yie king naaiv mbuo zuqc call 911. Gorngv daaih naaic jangx zuqc wuov John Hagee fin-saeng nzunc zunh doz ninh gorngv taux maaih hnoi ninh mv baac zaih liuz, doqc maengh daaih mv mingh liuz, ninh korv gingx mbuox dauh jangx gorngv, move it or lose it. Hec suv nqoi zaqv dangh zuqc wuov dauh jangx korv gingx gorngv, baengh orn ndorm fin-saeng aac nor. Yie ndorm kaav dieh hnangv nor zoux mienh loh yie. Laengz zingh Tin-Hungh, mv gunv hnangv nor baac laengz zingh Tin-Hungh dorh mbuo taux naaiv. Mv gunv mba'nziu dongz seix fai hnyouv dongz seix, mv baac mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic hnamv daaih Singx Lingh zoux bun mbuo mba'nziu dongz seix ih ndorm oc, mbuo juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh yaac juangc jienv zipv singx hnaangx dongh Ziouv Yesu mbenc ziangx bun mbuo, bun zoux naaiv weic jangx taux ninh, yaac bun mbuo ih hnoi yaac juangc jienv hoqc orqc Tin-Hungh nyei waac. Tov zuiz ni huaang daaih wuov zatv. Wuov yie haiz oix haiz norm fangx dongh wuov ninh mbuo IT an jienv mbuo nyei website oc. Ih zanc fu'jiem ninh deix deng zorc mbuo nyei website. Buatc mv deix mv mangc longx naaiv laaix buatc hnangv wuov baeqc gopv, zeiz lorqc, baeqc gopv lorqc, mv baac maaih nyungc symbol yiem Ging-Sou oc. Liuz ih hnoi yie oix dorh mbuo daaih juangc jienv mangc, juangc jienv hoqc taux Singx Lingh nyei jauv. Mbuo hiuv duqv gorngv maiv daan cie zaeqv jauv zaeqv zoux bun yie mbuo nzou dongz, mv baac ih ndorm nyei Ging-Sou gengh zoux bun yie haiz la'kuotv mbokv mbokv nyei, haiz gamh nziex jienv, njunh jienv, hnangv nor gorngv janx nyei waac gorngv, gengh haiz gamh nziex haic nyei aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mienh muoz hiuv duqv Ging-Sou naaic, nyungc-nyungc zuiz naaic Tin-Hungh haih guangc duqv, mv baac maaih nyungc zuiz, haaix nyungc zuiz guangc mv duqv? Ki Singx Lingh oc. Liuz ih ndorm yie mbenc nyei Ging-Sou haiz gengh haiz la'kuotv dongz seix yaac haiz gamh nziex jienv mbenc, mv baac bun mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv oc. Liuz yie oix nyungc-nyungc maiv gorngv dorngc Ging-Sou yaac maiv gorngv ki zuqc Singx Lingh oc. Ih ndorm tov mbuo daux gaux weic yie oc. Ih ndorm nyei zunh doz waac, hoc dauh se gorngv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Mbuo gorngv Singx Lingh hnangv jangx mbuo pou-tong nor, mbuo zengc daux gaux fai longc Singx Lingh fai gorngv Ging-Sou gorngv Singx Lingh. Mv baac pou-tong nzengc mbuo gorngv Tin-Hungh, Ziouv Yesu. Mv baac nzengc-nzengc mbuo maiv nangc haiz mienh gorngv taux Singx Lingh nyei jauv. Da'yietv mbuo Baptist nyei jiu-baang, hnangv se gorngv Pentecostal, ninh mbuo gengh emphasize camv nyei gorngv taux Singx Lingh nyei jauv, weic gorngv ganh nyungc waac nyei jauv oc. Mv baac ih ndorm mbuo benx Baptist mbuo juangc nyei hoc hiuv taux weic zuqc bun yie haiz gorngv yie mv taan taux Singx Lingh nyei jauv haaix zanc nyei gong maiv gaengh ziangx. Gorngv taux Tin-Hungh mbuo gorngv camv nyei, gorngv taux Yesu mbuo gorngv camv nyei, mv baac Singx Lingh nyei jauv mbuo haiz maiv nangc maaih camv. Ih ndorm yie oix zungx nyei daamv yaac tov Singx Lingh dorh bun longc yie benx jaa-sic douc Ziouv nyei waac oc. Orqc, Ging-Sou gorngv heuc mbuo bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Haiz aqc duqv bun yie jangx weic zuqc gorngv waac nzunc baav Ging-Sou waac caux mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx gorngv nyei waac naaic haiz maiv nangc doix liuz nor, yie haiz aqc duqv jangx deix nyei. Be filled with the Holy Spirit. Bun Singx Lingh buangv nzengc hnyouv fai, mbuo gorngv ndorm zinh nziouv hmuangx yie ganh gorngv nyei waac nor, hnangv mbuo mienh nyei NIV se hnangv nor, mv baac Ging-Sou gorngv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Naaiv maaih hnyouv eix leiz gorngv bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ih hnoi mbuo mangc taux, liuz mangc gaax Singx Lingh naaic haaix dauh, liuz haaix nyungc mienh fai haaix dauh haih bun Singx Lingh buangv nzengc yiem hnyouv. Liuz da'feix, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie sienx gorngv mbuo dauh dauh mienh ih ndorm zueiz jienv naaiv mbuo Singx Lingh buangv nzengc mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaiv mbuo juangc daux gaux. Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv aac, yie yiem Ziouv nza'hmien nyunc Ziouv Singx Lingh dorh yie, bun Ziouv Tin-Hungh, Singx Dorn, Singx Lingh, gunv jienv nyei mbietc norm ziangh hoc bun yie douc Ziouv nyei waac, bun mienh muoz zueiz jienv naaiv haih, mv zeiz haiz nyei qiex, mv baac haiz Ziouv nyei sing-qiex. Ziouv aac, douc yiem nyei nzuih cuotv hnangv. Ziouv bun nyei nzuih benx speaker douc Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, ih ndorm bun yie mbuo maaih nzieqc nzingx nyei juangc jienv, yie hiuv camv hiuv zoqc, bun yie mbuo suonc hnyouv suonc eix nyei yiem Ziouv nza'hmien yie mbuo juangc jienv hoqc, juangc jienv hiuv. Yaac tov Singx Lingh dorh mbuo norm ziangh hoc oc. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Orqc, bun Singx Lingh buangv yiem hnyouv maaih hnyouv eix leiz. Mbuo maiv, hnangv yie gorngv nor, mbuo maiv nangc haiz camv. Mv baac maaih deix mienh naaic ninh gorngv, se gorngv maaih Singx Lingh nyei mienh naaic oix zuqc haih gorngv ganh nyungc waac oc. Mv baac mbuo Baptist jiu-baang mbuo mv hnangv, mbuo mv emphasize taux naaiv, mbuo mv longc jienv taux naaiv. Mv baac Pentecostal mbuo ninh mbuo hiuv gorngv, se gorngv meih mv haih gorngv ganh nyungc waac naaic, meih mv maaih Singx Lingh yiem hnyouv. Maaih deix gorngv maaih Singx Lingh yiem hnyouv naaic gorngv haih gorngv ganh nyungc waac fai douc nqa'haav maiv gaengh cuotv nyei sic, prophesy. Aeqv, fai maaih deix gorngv, o, Singx Lingh buangv hnyouv mbuo ganh haiz hnyouv jorm, hnyouv jorm hnyouv fai haiz ganh haiz mbuo maaih norm feeling naaiv oc. Mv baac maaih deix Giduc mienh gorngv ninh mbuo maiv haiz jiex norm mueiz naaiv, Singx Lingh buangv yiem hnyouv naaic maaih hnyouv eix leiz, maiv haiz jiex norm mueiz nyei aqv. Mienh muoz haiz jiex norm mueiz nyei fai? Yie hnamv daaih mbuo dauh dauh haiz jiex norm mueiz nyei. Yie tov gorngv dimv mbuo oc. Dongh meih mbuo zipv mbuox Tin-Hungh norm ziangh hoc, mbuo haiz haaix nor? Mv baac maaih camv nyei, cuotv liuz naaic maiv haiz norm mueiz mi'aqv. Maaih mienh yaac gorngv mbuo dauh dauh Giduc mienh horpc zuqc maaih Singx Lingh buangv yiem hnyouv hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz oc. Mv baac se gorngv mbuo mangc Ging-Sou jiez gorn yiem naaiv Gong-Zoh Sou da'2 zaang da'1 taux 13 naaiv oc. Se gorngv mienh muoz eix duqv mangc fai dongh lingh yaac mangc guaic. Se gorngv maiv eix duqv mangc, mangc mbuo fong ga'mbienc mangc Ging-Sou fai tov koi mangc oc. Gong-Zoh Sou da'2 zaang da'1 taux 13 naaiv oc. Naaiv norm qangx lungh ndiev mienh gapv zunv, ih hnangv daaih mbuo Meiv Guoqv deic-bung nor benx haih funx gorngv national prayer fai yietc norm holiday mienh ziex bung ziex louc nyei Giduc mienh daaih gapv zunv yiem maaih dorngx oc, daux gaux liuz benx cuotv nyei jauv dangh mbuo buatc oc. Hnangv naaiv mbuo koi buatc yietc zungv mangc oc. Gong-Zoh Sou da'2 zaang da'1 lorz 15 daaih pin. Jiex Pentecost zipv wuov hnoi taux, ninh mbuo yietc zungv gapv zunv yiem norm dorngx. Liemh Zeiz yiem lungh maaih qiex mbui hnangv borngz domh nziaaux nor, mbui buangv ninh mbuo zueiz wuov norm dorngx, wuov norm biauv. Ninh mbuo buatc hinc cuotv daaih hnangv douh mbietc nor, nzaanx nzengc taux ninh mbuo dauh dauh mienh. Mouz dauh duqv Singx Lingh buangv hnyouv ziouc njiec zoux jiez gorn gorngv cuotv ganh nyungc waac daaih ei Singx Lingh dorh ninh mbuo gorngv. Da'hmz mingh, wuov zanc maaih lungh ndiev norm-norm guoqv gan longx Tin-Hungh nyei Yiutai Mienh daaih hitv Ye^lu^saa^lem Zingh. Ninh mbuo haiz naaiv deix qiex mbui, mienh camv ziouc gapv zunv daaih. Ninh mbuo hnamv maiv mengh baeqc, weic zuqc gorqv-mienh haiz wuov deix mienh gorngv gorqv-mienh nyei hiaang-bung waac. Zuangx mienh hnamv maiv mengh baeqc yaac mbuoqc horngh haic, ziouc naaic gaax, Aeqv, gorngv jienv waac naaiv deix yietc zungv mienh maiv zeiz Gaa^li^li Mienh fai? Ninh mbuo hnangv haaix nor haih gorngv yie mbuo dauh dauh mienh nyei hiaang-bung waac ni? Yie mbuo se Baan^tie Mienh, Maa^ndie Mienh, E^lam Mienh caux Me^so^po^tie Mienh deic-bung daaih nyei mienh, yiem Yu^ndie, Kapv^baa^ndo^sie, Mbong^tatv, Esie, da'ziepc, Faa^li^gie caux Mbaa^fi^lie Saengv daaih nyei mienh, yiem I^yipv Deic-Bung caux Li^mbie Guoqv nitv Saa^li Mungv wuov deix dorngx daaih nyei mienh, yaac maaih Lomaa Zingh daaih nyei Kaeqv Mienh, liemh Yiutai Mienh aengx caux gan Yiutai Mienh sienx Tin-Hungh nyei Janx. Orqc, se gorngv mbuo mangc wuov norm map wuov, yiem mbuo nyei zaaix, yiem nyei mbiaauc naaic, mbuo buatc norm ziangh hoc naaic maaih ziex norm dorngx nyei Giduc Mienh daaih gapv zunv yiem naaic mbu'ndongx naaic orqc. Dongh naaiv kang jauv benx cuotv naaiv. 11, maaih deix yiem Kaa^li Koiv-Nzou daaih caux yiem Aa^laa^mbie Deic-Bung daaih nyei mienh. Yie mbuo gorqv-mienh haiz ninh mbuo gorngv cuotv gorqv-mienh nyei hiaang-bung waac, ceng Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic. Ninh mbuo mbuoqc horngh haic, hnamv maiv tong, laanh naaic laanh, Ei, naaiv zoux haaix nyungc laeh? Mv baac maaih deix jatv jienv gorngv, Aeqv, naaiv deix mienh diuv nquin hnangv. Se gorngv mbuo yiem mbuo gapv zunv yiem zoux leiz-baaix dongh dauh fai dauh haiz mbuo hnamv mbuo beiv deix zanc mbuo mbuo mienh Janx-Laauv Janx-Zingx nyungc yiem fingx mbuo daaih gorngv dongh sin mbuo haiz gorngv ziex nyungc waac mbuo yaac muangx duqv hiuv nyei nor mbuo hnamv daaih haaix nor? Maaih deix jatv ninh mbuo gorngv, Ov, naaic ninh mbuo hopv diuv nquin hnangv lorqc. Mbuo doqc mbuo mangc nor, norm qangx naaic, norm ziangh hoc naaic maaih 3000 mienh daaih sienx Tin-Hungh weic norm incident cuotv daaih. Baulo, sai-gorx mbuo ziex zuangx mienh mingh zunh buangv yiem m'deix Tong-Luonh Zuonv. Se gorngv mbuo doqc muonc mangc, mangc yiem naaiv oc, 17 zaang 16 yiemc. Zungv ninh mbuo zungv mingh gox hungh gorngv, dongh wuov faanv lunc wuov deix mienh faanv taux mbuo nyei laangz daaih. Dongh norm ziangh hoc naaic, Giduc mienh jorm hnyouv, Giduc mienh hiaangx siepv. Se mbuo naaic gaax, mbuo mouz dauh mienh oix bun Singx Lingh buangv yiem hnyouv mv baac mbuo mv duqv haih jiex gorngv, mbuo mv duqv haih jiex norm mueiz. Haiz haaix nor, mv hnangv wuov zanc jangx mbuo buatc deix mienh duqv Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, gorngv cuotv mbuo nyei hiaang-bung waac nyei dauh. Hnangv nor, da'mbuo da'nyeic norm maaih naaic daaih naaic taux mbuo gorngv, mbuo hnangv haaix nor haih duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv? Ndaangc mbuo mangc taux mbuo hnangv haaix nor duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv, mbuo zuqc naaic, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Singx Lingh naaic haaix dauh. Yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei, mv baac ih hnoi mbuo aengx tongx jienv, aengx juangc jienv hoqc oc. Singx Lingh naaic benx haaix dauh? Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo gorngv camv nyei Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei Dorn, gorngv Singx Lingh. Maaih deix mienh gorngv Singx Lingh naaic hnangv haaix yietc nyungc qaqv orqc, bun mienh bieqc mbuo nyei, bieqc mbuo hnyouv fai bieqc mbuo nyei sin zaangc daaih zoux bun mbuo Maaih deix gorngv nziex hnangv mienv nor, hnangv janx-daic nor, bieqc cuotv zoux bun mbuo hnangv nzang nyei mienh nor. Mv baac ih ndorm yie tov wuov, mv buatc Cleveland, mv buatc ninh daaih, yie tov ninh permission, mv baac mv buatc ninh daaih an norm fangx naaiv oc. Hnangv jiex gorngv mbuo haiz camv nyei gorngv Singx Diex, Singx Dorn, mv baac Singx Lingh nzengc-nzengc mbuo haiz yiem Ging-Sou paaiv mbuo mingh yiem Matv^taai Sou 28 zaang wuov oc. Lengc jeiv mbuo, mbuo nyei Baptist jiu-baang oc, mbuo dorh mienh jiex njaaux liuz mienh. Da'yietv dorh mienh zipv Tin-Hungh liuz, da'nyeic dorh mienh jiex wuom nyei leiz. Mbuo hnangv nor, mbuo dengv Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh tengx mienh jiex wuom nyei leiz oc. Cuotv liuz naaiv mbuo maiv nangc haiz. Ging-Sou gorngv cing nyei mbuox mbuo, maaih camv nyungc nyei, mv baac yie oix soqv hnangv maaih biaa nyungc biux mengh, evidence. Singx Lingh se benx yietc dauh mienh, mbuo mangc mv buatc hnangv. Ging-Sou gorngv Singx Lingh, hnangv janx waac gorngv ninh, as he. Yesu refer to Singx Spirit as he. Naaiv bun cing gorngv ninh se benx yietc dauh mienh oc. Hnangv gorngv mv zeiz mbuo baamh mienh, gorngv it, zeiz nyei saah? Ninh gorngv, Yie oix dengv Zaangc Diex tov, ninh ziouc oix bun ganh dauh daaih tengx meih mbuo, caux meih mbuo yietc liuz yiem. Yo^han Sou 14 zaang 16 yiemc. Weic hnangv nor bun cing gorngv naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo hiuv duqv gorngv Singx Lingh se benx yietc dauh mienh, mv zeiz ga'naaiv daic. Da'nyeic, Singx Lingh yaac maaih intelligence, mbuo mienh hiuv duqv wuonh zaang fai maaih hiuv duqv haaix nyungc zuqc haaix nyungc dorngc, hiuv duqv ndo jiex nyei jauv nyei oc. Yiem naaiv yiemc Ging-Sou, da'yietv Ko^lin^to da'nyeic zaang da'ziepc nor 11 ninh gorngv, Mv baac maiv gaengh mbiaangx yaangh nyei sic Tin-Hungh longc Singx Lingh bun mbuo hiuv, weic zuqc Singx Lingh zaah toux nyungc-nyungc, liemh Tin-Hungh ndo jiex nyei za'eix yaac zaah duqv toux. Kungx gorqv-mienh ganh nyei hnyouv haih hiuv duqv gorqv-mienh hnamv nyei sic. Fih hnangv nyei, kungx Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh haih hiuv duqv Tin-Hungh hnamv nyei sic. Bun cing gorngv Singx Lingh benx yietc dauh dongh guai haic, maaih cong-mengh haic, hiuv duqv nyungc-nyungc oc. Da'faam, Singx Lingh yaac haih dingc, haih haaix nyungc qiemx zuqc dingc ninh dingc. Ninh dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic yiem Ging-Sou mbuo buatc, ninh yaac haih dingc bun. Yiem da'yietv Ko^lin^to 12 zaang da'yietv yiemc, naaiv deix yietc zungv yiem wuov dauh nduqc dauh Singx Lingh daaih. Singx Lingh yaac ei ninh ganh nyei za'eix dingc haaix dauh duqv haaix nyungc zingh nyeic. Singx Lingh benx paaiv zingh nyeic bun mbuo wuov dauh. Ninh se benx yietc dauh mienh ziangh jienv ninh haih dingc. Da'feix, mbuo hiuv duqv taux Singx Lingh yaac maaih emotion, emotion mbuo mienh waac maaih ga'qiex nyei oc. Ninh yaac hiuv duqv hnamv, ninh yaac hiuv duqv nzauh. Se gorngv ga'naaiv daic naaic mv hiuv duqv hnamv, mv hiuv duqv daic zeiz nyei saah? Benx baamh mienh, hnangv mbuo mienh waac gorngv jangx ndiev maaih nziaamv nyei, maaih se hiuv duqv daic, hiuv duqv hnamv, hiuv duqv nzauh. Yiem naaiv E^fe^so da'feix zaang 30 ninh gorngv, Lomaa Sou 15 zaang 30 ndaangc, Gorx-youz aac, mbuo sienx Ziouv Yesu Giduc, Singx Lingh yaac bun mbuo hnamv mienh. Yie ziouc tov meih mbuo jorm hnyouv longx, longc qaqv tengx yie daux gaux. Liuz aengx E^fe^so da'feix zaang 30 gorngv, yaac maiv dungx bun Singx Lingh, Tin-Hungh nyei Singx Lingh nzauh. Ninh maaih emotion nyei, Tin-Hungh mbuox mbuo heuc maiv dungx bun Singx Lingh nzauh. Tin-Hungh bun Singx Lingh meih mbuo hnangv nqaapv jienv yienx nor, zuov Tin-Hungh oix zuoqc meih mbuo nzuonx nyei hnoi-nyieqc taux oc. Heuc mbuo maiv dungx bun Singx Lingh nzauh. Haaix nyungc zoux bun Singx Lingh nzauh? Dangh mbuo mangc muonc deix. Da'luoqc, da'hmz, Singx Lingh yaac benx nangh nyei oc, active nyei, mv zeiz kungx zueiz jienv fai hnangv ganh nyungc, yie mv gorngv daanh ganh nyungc zienh, mv baac mv zeiz mbuo longc baamh mienh buoz nanv daaih don jienv wuov hnangv oc. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo gorngv Singx Lingh naaic nangh nyei, active nyei oc. Dongh maaih benx baamh mienh se haih se hnangv nor nangh nyei hnangv. Yiem naaiv da'hmz naaiv aengx maaih camv nyungc subheading nyei oc. Da'yietv, weic haaix nor benx, se oc, porv mengh gorngv weic haaix diuc ninh nangh nyei oc. Mbuo yiem naaiv mbuo buatc ndau wuov Lomaa Sou da'8 nyei 16 naaiv ninh gorngv, Singx Lingh ninh tengx mbuo, dongh mbuo mv hiuv duqv haaix nor tov Tin-Hungh daux gaux ziangh hoc. Fih hnangv nyei mbuo mau haic Singx Lingh ziouc daaih tengx mbuo. Mbuo liemh maiv hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor daux gaux, mv baac Singx Lingh njunh jienv gorngv maiv cuotv nyei waac mbuo tov Tin-Hungh. Bun cing gorngv naaiv Singx Lingh se mv zeiz yietc dauh ga'naaiv daic, ninh benx nangh nyei. Ninh haaix zanc mbuo mv hiuv duqv gorngv hnyouv, Singx Lingh dorh mbuo. Zinh ndaangc mv haih bieqc hnyouv gorngv mbuo haaix diuc mbuo gorngv longc 1 mong lengh 2 mong lengh daux gaux. Singx Lingh dorh mbuo, ninh mbuo nzunc baav mbuo mv haih daux gaux gorngv cuotv hnyouv, Singx Lingh dorh mbuo nzunc baav mbuo haih gorngv nyei waac oc. Dongh mbuo hnamv maiv zaaic nyei, Singx Lingh dorh mbuo daux gaux nyei ziangh hoc gorngv cuotv. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv Singx Lingh haih dorh jauv hnangv ih ndorm mbuo baaux nzung oc. Laengz zingh dorh nzung guanh dorh mbuo nyei nzung gengh puix haic, horpc haic ih ndorm nyei Ging-Sou waac oc. Yiem Lomaa Sou da'8 zaang da'5 yiemc, ei baamh mienh nyei hnyouv hanc zoux wuov deix, kungx hnamv taux baamh mienh oix nyei jauv hnangv, mv baac maaih Singx Lingh dorh wuov deix hnamv taux Singx Lingh oix nyei sic. Yiem 14, Tin-Hungh nyei Singx Lingh dorh wuov deix benx Singx Lingh nyei dorn mi'aqv. Singx Lingh benx dorh jauv nyei mienh. Beiv taux mbuo nyei GPS gorngv waac dorh jienv mbuo mingh, mv baac naaiv Singx Lingh ninh nangh nyei dorh mbuo oc. Singx Lingh yaac benx njaaux orn hnyouv mbuo oc. Yiem mangc Yo^han Sou 14 zaang 26 yiemc, tengx meih mbuo wuov dauh, dongh Zaangc Diex oix dengv yie nyei mbuox paaiv daaih nyei Singx Lingh, oix njaaux nyungc-nyungc meih mbuo, yaac oix bun meih mbuo haih jangx duqv yie mbuox jiex yietc zungv. Ninh benx njaaux nyei, ninh benx yietc dauh counselor fai benx yietc dauh fin-saeng njaaux mbuo. Ninh yaac haih bun qaqv bun mbuo oc, empowers. Ging-Sou, Tin-Hungh, Yesu fih hnangv haih zoux nyei, aengx Singx Lingh yaac haih benx, ninh active nyei, ninh yaac nangh nyei, haih bun qaqv mbuo oc. Yiem naaiv Gong-Zoh sou da'yietv 18, mv baac Singx Lingh njiec daaih yiem meih mbuo nyei sin wuov zanc, meih mbuo ziouc duqv Singx Lingh nyei qaqv yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mingh gormx Yu^ndie caux Saa^maa^lie Saengv, aengx mingh jomc lungh ndiev tengx yie zoux zorng-zengx. Singx Lingh bun qaqv mbuo, heuc mbuo mingh zunh Tin-Hungh kuv fienx, empowers mbuo. Mv nzunc daaih taux mbuo mangc da'faam mangc gaax, haaix nyungc mienh fai haaix dauh haih duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv? Mbuo Ging-Sou mbuox mbuo, mbuo dauh dauh mouz dauh Giduc mienh, mbuo horpc zuqc maaih norm desire, maaih norm hnyouv eix gorngv mbuo oix zuqc maaih Singx Lingh buangv yiem hnyouv. Mv baac maaih deix mienh laaic duqv gorngv bieqc dorngc hnyouv gorngv Singx Lingh naaic nziex liouh daaih bun dongh wuov zic duqv zipv wuov deix fai, fai dongh wuov maaih lingh wuonh hlo wuov deix fai dongh wuov lingh wuonh henv wuov deix hnangv fai? Mv fai bun yietc jauv lengc jeiv nyei mienh fai? Tov ih hnoi mbuox mbuo gorngv Singx Lingh se bun nzengc mbuo yietc zungv Giduc mienh oc. Maiv zeiz bun Pentecostal nyei jiu-baang hnangv, bun taux Baptist jiu-baang fih hnangv nyei oc. Tov zipv ih hnoi hnangv jaax gorngv write it down. Da'yietv nyungc, ndaangc mbuo oix duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv haaix nyungc? It makes sense gorngv mbuo hnamv longx, mbuo corngh longx. Da'yietv nyungc mbuo oix zuqc benx zoix siang-yungz jiex oc. Hnangv Yo^han Sou gorngv mbuo nor, se gorngv mbuo maiv benx Giduc mienh naaic, mbuo hnangv haaix zipv Singx Lingh? Maiv make sense oc. So yie orn hnyouv meih mbuo haaix dauh eix duqv zipv Singx Lingh buangv yiem hnyouv dongh maiv gaengh zipv buoz Tin-Hungh nyei ih hnoi, haiz liuz se gorngv Tin-Hungh ngaengv meih mbuo hnyouv gaengh ih hnoi meih mbuo zipv buoz Tin-Hungh oc. Liuz meih mbuo singx haih duqv zipv Singx Lingh buangv yiem hnyouv oc. Zoix siang-yungz jiex da'yietv nyungc, first requirement. Naaiv nyungc siang-yungz jiex se yiem lingh wuonh yungz daaih, bun Singx Lingh daaih. Yiem Yo^han Sou da'3 zaang da'6 yiemc oc. Naaiv se mbuo jangx duqv nyei oc. Yiem maaih dauh Faa^li^si nyei zoux hlo nyei mienh, meih mbuo hnamv daaih ninh zoux hnyouv bingx jienv lungh muonz zanc mingh naaic gaax Yesu. Ninh benx nyaiv nyei sic hnangv daaih ninh, yie ganh cai daaih gorngv nziex ninh nyaiv haic, ninh mv oix dorng zuangx mingh naaic, ninh benx yietc dauh zoux hlo mienh. Mv baac ninh hiuv duqv gorngv Yesu naaic Tin-Hungh paaiv daaih, weic zuqc ninh buatc, duqv buatc Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic oc. Ninh oix zuqc bingx jienv lungh muonz zanc mingh naaic Ziouv Yesu. Ziouv Yesu hnangv nor dau ninh, Baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin, Singx Lingh yungz nyei se Singx, yiem lingh wuonh. Hnangv jiex gorngv nor, naaiv dongh Ni^ko^nde^matv mingh naaic gaax Yesu, hnangv nor duqv njoux nyei jauv oc. Ninh mv bieqc hnyouv, weic zuqc ninh maiv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh. Yesu gorngv mbuox ninh oix zuqc zoix yie siang-yungz jiex. Ninh gorngv naaic gaax, mienh gox nzengc hnangv nor aengx da'nqaang bieqc maa nyei ga'sie, maaih hnoi aengx yungz nzunc. Yesu se porv mengh hnangv nor oc. Yesu dau, Yie gorngv zien mbuox meih, haaix dauh maiv yiem wuom caux Singx Lingh ganh siang-yungz jiex wuov dauh maiv duqv buatc, maiv duqv bieqc Tin-Hungh nyei guoqv. Jangx jienv oc, da'yietv nyungc requirement, zipv buoz Tin-Hungh, oix zuqc zoix yungz jiex. Zipv buoz Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz. Yie sienx gorngv yiem naaiv mingh dih hnyangx mbuo mouz dauh mienh mv zuqc zueiz njiec nyanc hnaangx singx hnaangx zoqc, yietc zungv mienh jiez sin zipv buoz nzengc oc. Mv hiuv duqv haaix nyungc hangh laanh mbuo mienh muoz maiv jiex wuom nyei leiz. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv mv zuqc zuov taux mbuo gox nzengc fai mbuo hiuv nzengc Ging-Sou cingx jiex wuom nyei leiz. Ging-Sou mv i cong mbuo hnangv nor oc. Ging-Sou njaaux mbuo gorngv zipv buoz Tin-Hungh. Fai mbuo maaih hnyouv buangv nzengc hnyouv zipv buoz Tin-Hungh nyiemc, longc mbuo nyei baengx nyiemc Ziouv Yesu daic paan nangh daaih oc. Weic haaix diuc mienh muoz oix zuov taux lingh wuonh hlo nzengc fai hiuv nzengc Ging-Sou cingx jiex wuom leiz? Maaih dauh baav mienh zungv zunv taux hnoi nzuonx seix yaac maaih nyei oc. Naaiv se benx orn hnyouv aac oc, mv zeiz ki haaix dauh, mv baac yie oix ndoh saaix mbuo, encourage mbuo, empower mbuo oc. Maiv dungx zuov, dongh wuov zipv buoz Tin-Hungh liuz maiv gaengh jiex wuom leiz nyei deix, yie tov orn hnyouv mbuo oc. Aengx gorngv nzunc oc, da'luoqc zaang, baamh mienh yungz nyei se baamh mienh nyei sin, Singx Lingh yungz nyei se lingh wuonh oc. Oix duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv, da'yietv zipv buoz Tin-Hungh, da'nyeic zoix siang-yungz jiex. Ninh yaac mbuox ninh sai-gorx mbuo, norm ziangh hoc hnangv daaih ninh sai-gorx mbuo yaac mv mengh baeqc. Ninh yaac mbuox ninh sai-gorx mbuo gorngv, yiem Yo^han Sou da'luoqc zaang 63 yiemc gorngv, Singx Lingh bun mienh maaih ziangh maengc, baamh mienh maiv haih bun mienh maaih ziangh maengc. Yie gorngv nyei waac haih bun meih mbuo duqv Singx Lingh, Singx Lingh yaac bun meih mbuo duqv ziangh maengc. Mbuo baamh mienh, mbuo hnangv jangx gorngv yiem naaiv baamh gen nyei domh mienh yungz mbuo daaih, mbuo nyei sin-sei haih zuqc mietc. Mv baac Singx Lingh yungz nyei, zoix yungz jiex nyei maiv haih mietc. Mv gunv mbuo sin-sei nzuonx seix, mbuo nyei lingh wuonh yietc liuz duqv njoux. Da'nyeic, tov bieqc hnyouv bun mbuo oix duqv buangv, oix duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv se dongh wuov nyunc duqv wuov deix oc. Se gorngv mbuo nzuih gorngv, O, yie oix nyei lorqc, yie oix Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, yie haih oix hnangv naaiv hnangv wuov. Mv baac se gorngv mbuo hnyouv, Tin-Hungh hiuv mbuo hnyouv, se gorngv mbuo hnyouv maiv nyunc, ninh maiv haih aapv meih, maiv haih aapv mbuo. Kungx dongh wuov nyunc duqv bun Singx Lingh gunv wuov deix, haih duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv oc. Mienh mbuo hiuv duqv jienv mbuo haaix dauh caux wuov four-way stop dongh maiv dorh siqv naaic, maaih norm baaic naaiv oc. Hiuv nyei fai? Haaix dauh taux ndaangc? Haaix dauh duqv mingh ndaangc oc? Mbuo nqa'haav nyei mbuo zuqc zuov daam leiz. Singx Lingh fih hnangv nyei oix mbuo, bun mbuo yield bun Singx Lingh. Mbuo ndorm zinh nziouv hmuangx nyei aapv eix mbuo nyei ziangh maengc, mbuo zuqc zatv njiec, mbuo zuqc yield bun Singx Lingh dorh jauv, bun ninh gunv, cingx haih duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv. Se gorngv mbuo ganh benx, mbuo ganh benx biauv-ziouv zueiz jienv mbuo hnyouv, gu'nyuoz zoux haaix nyungc ei mbuo ganh nyei hnyouv, Ging-Sou gorngv Singx Lingh maiv haih aapv mbuo, suiv dorngx bun ninh zueiz. Ging-Sou yiem naaiv E^fe^so da'5 zaang 18 yiemc mbuox mbuo gorngv, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic daaux nzuonx, oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo maiv dungx zorqv yietc joux waac fai tipv yietc joux waac, mv baac for the sake of ih hnoi nyei message, yie tov bun permission meih mbuo mingh daauh norm, daauh sentence wuov oc. Ninh gorngv maiv dungx hopv diuv nquin. Se gorngv ih zanc norm ziangh hoc haaix nyungc gunv meih mbuo maengc, TV fai, Facebook fai, social media fai, haaix nyungc fai, gunv meih mbuo maengc. Maiv dungx bun ninh nyungc daaih gunv mbuo maengc. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh yiem buangv hnyouv oc. Suonx zuqc daaih naaic taux mbuo, mbuo hnangv hiuv duqv gorngv Singx Lingh yiem buangv nzengc mbuo nyei hnyouv. Yie hnamv daaih mbuo hiuv nyei, mbuo za'gengh hngongx. Singx Lingh yiem buangv hnyouv naaic mbuo hiuv mbuo haiz nyei oc. Hnangv jiex gorngv maaih deix mienh nziex ninh mbuo gorngv oix zuqc haih gorngv ganh nyungc waac fai? Haiz la'kuotv mbokc mbokc nyei fai? Haiz mbuo haiz ganh hnyouv jorm fai? Zien-zien mbuo mangc Ging-Sou, maiv zuqc gorngv ganh nyungc waac. Mbuo maiv zuqc haih gorngv ganh nyungc waac duqv Singx Lingh buangv yiem hnyouv. Mv baac ninh njaaux yiem naaiv E^fe^so 5 zaang 19 lorz 21, mangc mienh nyei, oix zuqc longc singx nzung ceng Tin-Hungh nyei nzung caux Singx Lingh bun mienh benx cuotv nyei nzung. Laanh caux laanh gorngv, yaac oix zuqc laanh longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yaac oix zuqc dengv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox zanc-zanc weic maanc sic laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh. Meih mbuo oix zuqc laanh mbuoqc laanh weic zuqc meih mbuo lomh nzoih taaih Giduc. Yiem mbuo mienh Ging-Sou 21 borqv bieqc ganh norm hoc dauh, mv baac yiem Janx nyei funx bieqc naaiv oc. Heuc mbuo hnangv nor, hnangv mbuo norm-norm Sunday mbuo daaih taux hnangv naaiv zoux, mbuo yietc zungv njang hmien njang mueic nyei buangv nzengc Singx Lingh daaih gapv jienv longc baaux singx nzung ceng Tin-Hungh oc. Bun mienh benx nzung daaih bun mbuo baaux ceng Tin-Hungh. Waac naaic mbuo naaiv hiuv duqv gorngv mbuo Singx Lingh buangv nzengc yiem hnyouv. Haaix jiex gorngv nor mv zuqc gorngv, mbuo jangx ndiev maaih nziaamv nyei mienh mbuo hiuv duqv nyei oc. Haaix dauh mienh buangv nzengc Singx Lingh yiem hnyouv, maaih nyungc baav hnangv jangx gorngv evidence benx zorng-zengx yiem ninh maengc cuotv oc. Mbuo mv zeiz Singx Lingh buangv nzengc mbuo hnyouv zueiz jienv ndau, yaac mv taux baaux nzung ziangh hoc mbuo yaac mv baaux fai? Ceng Tin-Hungh ziangh hoc mbuo yaac daaih nyutc-nyutc ndau fai? Fai mbuo haaix nor zieqv duqv gorngv m'dauh mienh naaic maaih Singx Lingh buangv nzengc hnyouv, m'dauh mienh fai benx Tin-Hungh mienh? Haaix jiex gorngv mbuo gapv doic mbuo maaih gapv jienv orn-lorqc nyei juangc jienv baaux nzung, weic zuqc yiem ndo nyei hnyouv cuotv daaih oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Nyungc-nyungc zoux oix zuqc maaih. Ging-Sou gorngv njaaux mbuo buatc biouv hiuv duqv ndiangx. Se gorngv mbuo buatc mienh nyei juoz setv, mbuo hiuv duqv gorngv nyungc dauh mienh haaix nyungc mienh oc. Mv zuqc gorngv muonc naaiv mbuo mengh baeqc nyei. Yiem Gaa^laa^tie Ging-Sou 5 zaang 22 lorz 23 ninh gorngv oc, Singx Lingh nyei biouv maaih nduoh nyungc oc. Hnamv, njien-youh, baengh orn, maaih noic, zoux kuv sic, longc hnyouv longx, caux ziepc zuoqv, suonc hnyouv, caux haih gunv duqv ganh oc. Se gorngv mbuo daaih mangc muonc maaih nduoh nyungc oc. Se gorngv Singx Lingh bun meih ziangh biouv, ziangh hnamv nyei biouv naaic oc. Hnangv yie mbuo gorngv nyei guaax naaiv, se gorngv Singx Lingh bun mbuo ziangh nyungc biouv naaic, mbuo gorngv maaih hnyouv hnamv mienh naaic, mv zeiz kungx zuiz gorngv, O, yie hnamv meih aqv. Kungx hnangv nor gorngv hnangv fai? Hnamv naaic haih dorh mbuo mingh zoux cuotv. Hnangv guaax fiev gorngv mbuo fongc horc fai, mbuo fu-sux ganh dauh fai, mbuo guangc zuiz mbuo mienh fai? Se gorngv mbuo maaih hnyouv hnamv mienh, mbuo haih zoux deix sic oc. Njien-youh, fih hnangv nyei oc. Se gorngv mbuo maaih njien-youh, yiem ndo hnyouv biux cuotv daaih hnangv mbuo baaux nyei nzung, ih ndorm mbuo juangc baaux nzung, mbuo maaih njien-youh orn-lorqc haic, mbuo Giduc mienh juangc jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Maaih orn-lorqc, orn-lorqc mv zeiz baamh gen bun nyei orn-lorqc. Ging-Sou gorngv mbuo Tin-Hungh bun nyei orn-lorqc maiv zeiz hnangv baamh gen bun, haih jiex nyei. Mv baac Tin-Hungh bun nyei orn-lorqc se ndo nyei oc, dongh maiv haih jiex nyei. Maaih noic, se gorngv dauh mienh maaih noic, maaih Singx Lingh buangv yiem hnyouv, ninh haih biux mengh cuotv maaih noic nyei biouv. Mienh muoz, yie dorng jienv mbuo gorngv oc, noic se benx yie maiv maaih yietc dauh. Mbuo buatc yie mienh suonc mienh mv baac yie hnyouv beqv nyei liuz. Nzunc baav meih waac lorqc gorngv, yie ganh mingh buang hmien hnangv lorqc, maaih naaic yiem biauv naaic zoux hnyouv beqv gorx, yiem wuov naaiv naaic zoux daaih hnangv jaax maiv haih qiex jiez mienh nor. Daux gaux tov noic oc, mv baac be careful what you pray for. Nzunc baav naaic, noic yie hnamv daaih mbuo dauh dauh mouz dauh mienh qiemx zuqc maaih noic. Mbuo zuqc mbuo baamh mienh mbuo hnyouv beqv, tov Tin-Hungh bun mbuo bun Singx Lingh bun mbuo maaih noic haih diev duqv. Aqc nyei qangx, yie duqv gorngv jiex gorngv taux maaih noic zoux zingh ginx ziex nzunc gorngv mbuox zuqc baamh gen wuon baengc hoic yie i hnyangx ziangh hoc gengh hnangv mv hiuv duqv hnangv nor diev, mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun maaih noic haih diev duqv. Hnangv yie gorngv nor, yietc muonz mv hiuv duqv hnangv nor diev taux lungh njang, mv baac weic Tin-Hungh nyei hnamv, Singx Lingh mbienx jienv muonz jiex muonz, hnoi jiex hnoi. Daaih taux gorngv taux maaih hnyouv korv-lienh mienh. Se gorngv mbuo maaih hnyouv korv-lienh mienh, mbuo oix mienh duqv longx zeiz nyei saah? Se gorngv mbuo benx mienh njapv mienh, mbuo benx mienh hnyouv waaic mienh, haaix nyungc mbuo ganh hlorv jienv. Mv gunv mienh bun hnyouv baac mbuo daaih hnangv gorngv hnangv wuov, mienh waac gorngv the golden rule wuov, mbuo oix mienh hnangv naaiv zoux bun mbuo, mbuo zoux hnangv naaiv zoux bun mienh nyei aqv. Zoux longx, mv kang naaiv mv zuqc gorngv muonc aqv. Ziepc zuoqv nyei, hnyouv zingx nyei. Liuz, maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei hnyouv. Bun mienh haih bungx duqv hnyouv mbuo, yiem mbuo zoux nyei nyungc oc. Se gorngv mbuo maaih naaiv nyungc biouv naaiv, mv zeiz gorngv liuz maiv ei jienv zoux fai maaih camv nyungc nyei oc. Mbuo nzuih siepv mbuo baamh mienh aah, haaix nyungc gorngv laengz laengz liuz mv baac yie benx yietc dauh nzuih siepv nyei, laengz siepv nyei. Meih waac gorngv hnyouv nor yie gorngv, okay, yes, I will do it. Gorngv liuz mv baac bun ninh buatc yie gorngv, o, yie naaic mv bungx duqv hnyouv mienh, nzunc baav naaic gorngv liuz mbuox liuz zoux liuz mv baac la'kuqv mi'aqv. Se gorngv mbuo maaih ziepc zuoqv hnyouv nyei mienh, maaih nyungc biouv dongh mienh bungx duqv hnyouv mbuo, yiem mbuo zoux nyei nyungc. Yaac zoux hnyouv suonc fih hnangv nyei. Zoux hnyouv suonc caux patient, I think it should go hand in hand, dongh jauv mingh oc. Mbuo maaih zoux hnyouv suonc nyei, bun mbuo haih longc suonc hnyouv suonc eix dorh mienh oc. Hnangv mienh zoux dorngc fai fu'jueiv zoux dorngc fai mv zeiz ga'katv nyei oc. Mbuo maaih gentle spirit haih dorh ninh mbuo, njaaux ninh mbuo. Mbuo Giduc mienh mbuo fih hnangv nyei, mbuo laanh oix zuqc longc tengx laanh, maaih zoux hnyouv suonc nyei daix laanh oc. Laanh daix laanh. Yie yaac qiemx zuqc meih mbuo daix yie oc. Dongh haaix nyungc gorngv zuqc meih mbuo dorh yie cingx maaih ih hnoi. Yaac gunv duqv ganh fih hnangv nyei. Mv deix yietc zungv benx hnyouv beqv nyei cuotv daaih oc. Yie ganh yietc dauh fih hnangv, hnangv jiex gorngv nor, daux gaux camv jiex, tov Tin-Hungh bun yie haih gunv duqv ganh nzunc baav naaic. Hnangv jiex gorngv, taux ziangh hoc cie zaeqv ziangh hoc naaic mbuo hnangv nor, a'zatv gaeqv fai? Nzunc baav naaic cie donc deix buatc douz maeng mingh mbuo a'zatv gaeqv fai? Wuov ndaangc nyei mienh donc deix mbuo caangv jauv fai mbuo zatv gaeqv fai? Bun yie hnangv taux yie gorngv lorqc mbuox meih waac, haaix nyungc naaic mbuo haiz hnangv wuov golden rule, mbuo oix hnangv nor, mienh zoux bun mbuo, mbuo zuqc hnangv nor zoux bun mienh. Se gorngv mienh donc deix maiv benx nyungc, mbuo longc noic diev gunv gan, maiv dungx zatv nor ga'naaiv mbui wuov. Nzunc baav mbuo yaac haih zoux dorngc nyei oc. Lengc jeiv yiem mv ginv lungh ndiev naaiv nzunc baav mbuo zatv mv horpc, zatv zuqc wuov janx-ngaengc fai ninh mbuo zoux cuotv hitv sic oc. Bun mbuo haih gunv duqv ganh yiem maanc sic yiem naaiv lungh ndiev oc. Nyungc-nyungc baac Ging-Sou gorngv taux self control, bun mbuo dongh wuov hnyouv eix wuov deix, wuov aapv eix wuov deix, bun mbuo haih gunv duqv ganh oc. Zeiz nyei, ei mbuo ganh nyei hnyouv eix naaic, mbuo maaih ziex nyungc mbuo mingh zoux Sunday morning naaiv, leiz-baaix hnoi naaiv mbuo, mv baac mbuo Giduc mienh maiv zeiz zoux eix leiz, mv baac mbuo horpc zuqc gapv jienv buoqc zaangc Tin-Hungh oc. Mv hiuv duqv mienh muoz haaix jiex gorngv zoux zingh ginx fai dorngx yiem mbuo gorngv taux, yie naaic hnoi-hnoi oix zuqc caux aapv eix borngz jaax hnangv tug of war nor, mbuo baeng. Maaih dauh yiem bung, maaih dauh yiem bung. Singx Lingh yiem bung nyei, aapv eix yiem bung baeng gaax haaix dauh gauh hingh, haaix dauh gauh henv. Hnoi-hnoi oix zuqc borngz jienv yiem. Yie sienx gorngv Mv hiuv duqv mienh muoz, mv baac yie hnoi-hnoi oix zuqc borngz jienv nyei. Mv baac Ging-Sou orn mbuo hnyouv, kuinx mbuo gorngv, oix zuqc bun Singx Lingh dorh meih mbuo, maiv dungx ei ganh nyei hnyouv hanc zoux. Haaix zanc mbuo haiz mbuo nyei hnyouv, haiz Singx Lingh mbuox mbuo oc, gox mbuo fai? Mbuo mouz dauh mienh hnangv naaiv, yiem naaiv baamh gen ninh mbuo njaaux mbuo gorngv, if you feel, mv baac mbuo Giduc mienh mbuo haiz Singx Lingh mbuox mbuo oc, o, meih zoux naaiv mv zuqc oc, meih mingh naaiv mv zuqc oc, meih zoux naaiv mv zuqc jauv. Maiv duqv borngz aqv, maiv duqv baeng aqv oc. Mv zeiz nor meih caux Singx Lingh baeng diuh hlang naaic, ninh baeng meih baeng daaih, ziangh hnoi yiem naaic hnangv, maiv nyungc benx cuotv oc. Oix zuqc bun Singx Lingh dorh mbuo. Maaih ziex nyungc naaiv mbuo hec duqv gorngv aqc duqv zoux nyei. Naaiv yie se mv zeiz zunh bun mbuo, yie zunh bun yie ganh oc. Yaac oix bun mbuo tengx jienv, hnangv jangx gorngv hold yie accountable fih hnangv nyei oc. Benx waac naaic, naaic mbuo ganh oc, mv zuqc naaic haaix dauh. Naaic gaax mbuo, yie ganh se duqv nyunc bun Singx Lingh dorh jauv nyei fai? Bun yie ganh nyunc yiem cuotv ga'hlen bun Singx Lingh zoux Ziouv gunv nyei fai? Fai hnoi-hnoi yie doqc Ging-Sou nyei fai? Bun yie bangc hnoi-hnoi yie bangc Singx Lingh, bun yie hiuv duqv dongh yie nyei zoux maiv horpc nyei jauv nyei fai? Fai norm-norm Sunday naaiv fai haaix zanc maaih hnyouv mbuo Giduc mienh oix gapv zunv, mv baac mienh aapv mbuo daaih fai? Jiu-baang mienh gox aqv, ziex sic mienh aapv yie daaih zoux leiz-baaix. Fai mbuo ganh oix gapv zunv doqc Ging-Sou, daux gaux, zoux leiz-baaix. Naaic gaax mbuo ganh, se gorngv mienh, bun mienh naaic gaax mbuo naaic benx njien-youh orn-lorqc mienh fai? Benx Giduc mienh fai? Hnangv daaih mbuo nyei doic, mbuo nyei hmuangv doic gauh hiuv duqv taux mbuo oc. Se gorngv mbuo naaic mv joux norm waac naaic naaiv, ninh mbuo hiuv duqv mbuo benx njien-youh orn-lorqc nyei mienh fai, Giduc mienh fai? Maaih haaix nyungc heiv sic fai maaih haaix nyungc ngoic sic taux nyei ziangh hoc mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh nyei fai, maaih orn-lorqc nyei fai, baengh orn nyei fai? Zien-zien naaic maiv hungh hec lorqc. Maiv haaix dauh buangh sic ziangh hoc mbuo maiv hnyouv huaang hnyouv nzauh, mv qiemx zuqc hnyouv lorqc, mv zoux haaix nyungc, tiux deic dongz. Mv baac mbuo zuqc mv nyungc orn-lorqc baengh orn Tin-Hungh mbuox mbuo gorngv bun Singx Lingh dorh mbuo maaih jauv cuotv nyei oc. Hmuangx ndaangc cingx daaih njang. Haaix zanc mbuo dongh haaix jiex gorngv mbuo zoux nyei jauv gorngv nyei waac haiz gorngv liuz fai zoux liuz maiv horpc, mbuo haiz hnyouv gox mbuo nyei fai? Mv fai daaih mv haih gorngv waac-cou baac, hemx Tin-Hungh baac, zoux haaix nyungc baac, dorngc zuqc baac, zoux haiz mv guen zuqc fai? Yaac hnangv daaih mbuo singx, mbuo Giduc mienh zien-zien nyei oc, haaix jiex gorngv nor mbuo zoix yungz jiex mienh naaic, haaix zanc mbuo zoux dorngc naaic, yie sienx gorngv Tin-Hungh, Singx Lingh oix gox meih mbuo nyei hnyouv, meih mbuo hiuv nyei oc. Yie caux mienh naaic maaih noic nyei fai? Fai mbuo haaix jiex gorngv nor, yie duqv 56 hnyangx caux se hoqc jienv hnangv nor gunv duqv ganh oc. Yie sienx gorngv mienh muoz fih hnangv nyei, mbuo hnoi-hnoi zuqc hoqc jienv mingh gunv ganh, mv bun aapv eix dorh mbuo. Nzunc hnoi waac oc, ih hnoi nyei hoc-dauh gorngv bun Singx Lingh buangv yiem hnyouv, maaih hnyouv eix leiz. Haaix jiex gorngv nor, da'yietv nyungc, m'dauh mienh ninh ganh oix zuqc zoix yungz jiex, zipv bun Tin-Hungh jiex wuom nyei leiz, benx zoix yungz jiex mienh, siang-yungz jiex yiem Singx Lingh daaih, mv zeiz yiem maa die, yiem maa yungz daaih oc. Da'nyeic oix zuqc doqc Ging-Sou. Hnangv mbuo mv mangc Ging-Sou naaic, Ging-Sou njaaux nyei, Singx Diex, Singx Dorn, Singx Lingh njaaux hnyouv mbuo, mbuo zungv mv hiuv duqv gorngv haaix nyungc oc. Liuz hnangv mbuo nyei da'faam, mbuo zuqc bun Ziouv Yesu nyungc-nyungc zoux Ziouv gunv mbuo, Christ center. Hnangv mbuo nyei fingx jiex daaih nyei wuic oc, nyungc-nyungc mbuo zuqc zoux horpc Ging-Sou, zoux horpc Ziouv Yesu paaiv nyei waac zoux nyei sic. Leiz da'feix, haaix jiex gorngv wuov deix meih mbuo zoux nzengc hiuv nzengc, mv baac se gorngv meih mbuo maiv nyunc zieqv bun Singx Lingh gunv, maiv haih benx mingh mv duqv oc. oix zuqc nyunc, oix zuqc simv Singx Lingh zoux biauv-ziouv gunv mbuo maengc oc. Cuotv liuz naaiv maiv haih benx mingh. Liuz setv mueiz yaac zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac oc. Ih hnoi mbuo mangc ziex yiemc Ging-Sou gorngv taux Singx Lingh nyei jauv, mbuo zuqc bungx hnyouv Singx Lingh zoux nyei gong.